Psaume 101 de David, Psaume. Je chanterai la bienveillance et le jugement. C'est en ton honneur, Éternel, que je psalmodierai. Je serai attentif à la voix des gens intègres. Quand viendras-tu à moi? Je marcherai dans l'intégrité de mon cœur au milieu de ma maison. Je mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je hais le comportement des infidèles. Il ne s'attachera pas à moi. Le cœur pervers se détournera de moi. Je ne connaîtrai pas le mal. Celui qui calomnie en secret son prochain, je le réduirai au silence. Celui qui a des yeux arrogants et un cœur enflé, je ne le supporterai pas. J'aurai les yeux sur les fidèles du pays, pour qu'ils habitent auprès de moi. Celui qui marche dans la voie des gens intègres sera à mon service. Celui qui se livre à la fraude n'habitera pas au milieu de ma maison. Celui qui parle avec fausseté ne subsistera pas en ma présence. Chaque matin je réduirai au silence tous les méchants du pays, afin de retrancher de la ville de l'Éternel tous ceux qui commettent l'injustice. Psaume 102. Prière d'un malheureux lorsqu'il est abattu et qu'il présente sa requête devant l'Éternel. Éternel, écoute ma prière, et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Tends vers moi ton oreille au jour où je crie. Hâte-toi de me répondre, car mes jours s'évanouissent en fumée, et mes os sont enflammés comme un tison. Mon cœur est frappé et se dessèche comme l'herbe. J'oublie même de manger mon pain. Mes gémissements sont tels que mes os s'attachent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis comme le chat-huant des ruines. Je veille et je suis comme l'oiseau solitaire sur un toit. Tout le jour, mes ennemis me déshonorent, et c'est par toi que jurent mes adversaires frénétiques. Je mange de la cendre au lieu de pain, et je mêle mes larmes à ma boisson. À cause de ta fureur et de ton indignation, car tu m'as soulevé et jeté au loin. Mes jours sont comme l'ombre qui s'étend, et je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, Éternel, tu sièges à perpétuité, et ton souvenir dure de génération en génération. Tu te lèveras, tu auras compassion de Sion, car le temps de lui faire grâce, le moment fixé est arrivé. Car tes serviteurs en affectionnent les pierres. Ils prennent en pitié sa poussière. Alors les nations craindront le nom de l'Éternel, et tous les rois de la terre ta gloire. Oui, l'Éternel rebâtit Sion. Il se montre dans sa gloire. Il tourne la face vers la prière du misérable. Il ne dédaigne pas sa prière. Que cela soit écrit pour la génération future. Et le peuple qui sera créé louera l'Éternel, car il se penche du haut de son lieu saint. Des cieux l'Éternel regarde sur la terre pour écouter les soupirs du prisonnier, pour délivrer ceux qui sont en danger de mort, afin qu'il publie dans Sion le nom de l'Éternel et sa louange dans Jérusalem. Quand les peuples se réuniront ensemble et les royaumes pour rendre un culte à l'Éternel. Il a fait fléchir ma force en chemin, abrégé mes jours. Je dis, mon Dieu, ne m'enlève pas au milieu de mes jours. Toi dont les années durent d'âge en âge, tu as autrefois fondé la terre, et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Eux, ils périront, mais toi, tu subsisteras. Ils s'useront tous comme un vêtement, tu les changeras comme un habit, et ils seront changés. Mais toi, tu restes le même, et tes années ne finiront pas. Les fils de tes serviteurs auront une demeure, et leur descendance s'affermira devant toi. Psaume 103 de David. Mon âme, bénis l'Éternel. Que tout en moi bénisse son saint nom. Mon âme, bénis l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes fautes, qui guérit toutes tes maladies, qui rachète ta vie du gouffre,
qui te couronne de bienveillance et de compassion, qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses hauts faits aux fils d'Israël. L'Éternel est compatissant et il fait grâce. Il est lent à la colère et riche en bienveillance. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés et ne nous rétribue pas selon nos fautes. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bienveillance est efficace pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos offenses. Comme un père a compassion de ses fils, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bienveillance de l'Éternel dure d'éternité en éternité pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les fils de leurs fils, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses préceptes afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez sa parole, en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes à son service et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux où il domine. Mon âme bénit l'Éternel. Psaume 104. Mon âme bénit l'Éternel. Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu d'éclat et de magnificence. Il s'enveloppe de lumière comme d'un manteau. Il étend les cieux comme une tenture. Il fixe sur les eaux ses hautes demeures. Il prend les nuées pour son char. Il s'avance sur les ailes du vent, il fait des vents ses messagers, des flammes de feu ses serviteurs. Il a établi la terre sur ses fondements. À tout jamais elle est inébranlable. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement. Les eaux se tenaient sur les montagnes, elles fuyaient devant ta menace, elles se précipitaient à la voix de ton tonnerre. Des montagnes s'élevaient, des vallées s'abaissaient au lieu que tu leur avais établi. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent pas franchir. Il conduit les sources dans des torrents qui coulent entre les montagnes. Elles abreuvent tous les animaux des champs. Les ânes sauvages y étanchent leur soif. Les oiseaux du ciel demeurent près d'elles, et elles font retentir leur voix parmi le feuillage. De ses hautes demeures, il arrose les montagnes. La terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail, et les plantes pour le service des humains, pour tirer le pain de la terre. Le vin qui réjouit le cœur de l'homme, et fait plus que l'huile resplendir son visage, et le pain qui soutient le cœur de l'homme. Les arbres de l'Éternel se rassasient, les cèdres du Liban qu'il a plantés, c'est là que les oiseaux font leur nid, la cigogne a sa demeure dans les cyprès. Les montagnes élevées sont pour les bouquetins, les rocs sont le refuge des damans. Il a fait la lune pour marquer les époques, le soleil sait quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres et il fait nuit, alors tous les animaux de la forêt se mettent en mouvement. Les lionceaux rugissent après la proie, pour demander à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, ils se retirent et se couchent dans leur tanière. L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de ce que tu possèdes. Voici la grande et vaste mer. Là se meuvent sans nombre les animaux petits et grands,
Là se déplacent les navires et le Léviathan que tu as formé pour y jouer. Tous ces animaux mettent leur espoir en toi, pour que tu leur donnes leur nourriture en son temps. Tu la leur donnes et ils la recueillent. Tu ouvres ta main et ils se rassasient de bien. Tu caches ta face, ils sont épouvantés. Tu leur retires le souffle, ils expirent et retournent dans leur poussière. Tu envoies ton souffle, ils sont créés, et tu renouvelles la face du sol. Que la gloire de l'Éternel subsiste à jamais. Que l'Éternel se réjouisse de ses œuvres. Il regarde la terre et elle tremble. Il touche les montagnes et elles fument. Je chanterai l'Éternel tant que je vivrai. Je psalmodierai en l'honneur de mon Dieu tant que j'existerai. Que ma requête lui soit agréable. Moi, je veux me réjouir en l'Éternel. Que les pécheurs disparaissent de la terre et que les méchants ne soient plus. Mon âme bénit l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 105. Célébrez l'Éternel, invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Chantez pour lui, psalmodiez en son honneur. Réfléchissez à toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom. Que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Recherchez l'Éternel et sa force. Cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des merveilles qu'il a faites, de ses prodiges et des jugements de sa bouche. Descendance d'Abraham, son serviteur, fils de Jacob, ses élus. C'est lui, l'Éternel, notre Dieu. Ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se souvient à toujours de son alliance, de sa parole pour 1000 générations, de l'alliance qu'il a conclue avec Abraham et de son serment à Isaac. Il l'a établi comme une prescription pour Jacob, pour Israël en alliance éternelle, disant « Je te donnerai le pays de Canaan comme héritage qui vous est échu. » Ils étaient alors en petit nombre, peu de choses, et ils séjournaient là. Ils s'en allaient d'une nation à l'autre et d'un royaume vers un autre peuple. Mais il ne permit à aucun homme de les opprimer. Il fit des reproches à des rois à leur sujet. Ne touchez pas à mes oins, et ne faites pas de mal à mes prophètes. Il appela la famine sur le pays. Il leur retira la miche de pain. Il envoya devant eux un homme, Joseph, fut vendu comme esclave. On serra ses pieds dans les entraves, on le mit au fer, jusqu'au temps où sa parole s'accomplit, et où la déclaration de l'Éternel lui fit surmonter l'épreuve. Le roi donna l'ordre de le relâcher, le maître des peuples le fit délier. Il lui donna la place de seigneur sur sa maison, et de maître de tout ce qu'il possédait, pour contraindre à son gré ses ministres, et rendre sages ses anciens. Alors Israël vint en Égypte, et Jacob séjourna dans le pays de Cam. Il rendit son peuple très fécond, et plus puissant que ses adversaires. Il changea leur cœur, et alors ils eurent de la haine pour son peuple, et traitèrent ses serviteurs avec perfidie. Il envoya Moïse, son serviteur, et Aaron, qu'il avait choisi. Ils accomplirent par son pouvoir des signes au milieu d'eux, des prodiges dans le pays de Cam. Il envoya des ténèbres et amena l'obscurité, et ils ne furent pas rebelles à sa parole. Il changea leurs eaux en sang et fit mourir leurs poissons. Leur pays grouilla de grenouilles jusque dans les chambres de leur roi. Il dit, et parurent les mouches venimeuses, les moustiques sur tout leur territoire. Il leur donna pour pluie de la grêle, des flammes de feu dans leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers, et brisa les arbres de leur territoire. Il dit, et survinrent les sauterelles, des grillons sans nombre qui dévorèrent toute l'herbe de leur pays, qui dévorèrent les fruits de leur sol. Il frappa tout premier-né dans leur pays, prémisse de toute leur vigueur. Il fit sortir son peuple avec de l'argent et de l'or, et nul ne chancela parmi ses tribus. L'Égypte se réjouit de leur sortie, car la peur qu'ils inspiraient s'était abattue sur elle.
Il étendit la nuée pour les couvrir et le feu pour éclairer la nuit. À leur demande, il fit venir des cailles, et il les rassasia du pain du ciel. Il ouvrit le rocher et des eaux coulèrent. Elles se répandirent comme un fleuve dans des lieux arides, car il se souvint de sa parole sainte, et d'Abraham son serviteur. Il fit sortir son peuple dans l'allégresse, ses élus au milieu des acclamations. Il leur donna les terres des nations, et du travail des peuples ils possédèrent le fruit, afin d'observer ses prescriptions et de garder ses lois. Louez l'Éternel. Psaume 106. Louez l'Éternel. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car sa bienveillance dure à toujours. Qui dira les exploits de l'Éternel? Qui fera entendre toute sa louange? Heureux ceux qui observent le droit, qui pratiquent la justice en tout temps. Éternel, souviens-toi de moi dans ta faveur pour ton peuple. Interviens pour moi par ton salut, afin que j'arrête ma vue sur le bonheur de tes élus, que je me réjouisse dans la joie de ta nation, et que je m'en félicite avec ton héritage. Nous avons péché comme nos pères. Nous avons commis des fautes, des méchancetés. Nos pères en Égypte n'ont pas discerné tes miracles. Ils ne se rappelèrent pas la multitude de tes actes bienveillants. Ils furent rebelles près de la mer des gens, mais il les sauva à cause de son nom. Pour faire connaître sa puissance, il menaça la mer des gens. Elle se dessécha, et il les fit marcher à travers les abîmes comme dans un désert. Il les sauva de la main de celui qui les haïssait. Il les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leurs adversaires, il n'en resta pas un seul. Ils crurent à ses paroles, ils chantèrent sa louange. Mais ils se hâtèrent d'oublier ses œuvres. Ils n'attendirent pas l'exécution de son dessein. Dans le désert, ils furent remplis de convoitises, ils tentèrent Dieu dans la terre aride. Il leur accorda ce qu'ils demandaient. Puis il envoya le dépérissement dans leur personne. Dans le camp, ils furent jaloux de Moïse et d'Aaron, le saint de l'Éternel. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan. Elle recouvrit la troupe d'Abiram. Le feu consuma leur troupe. La flamme embrasa les méchants. Ils firent un veau en Horeb. Ils se prosternèrent devant du métal fondu. Ils changèrent leur gloire en la figure d'un bœuf qui mange de l'herbe. Ils oublièrent Dieu, leur Sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte. Des miracles dans le pays de Cam, des œuvres redoutables sur la mer des gens. Il parla de les détruire, sauf Moïse, son élu, qui se tint sur la brèche devant lui, pour détourner sa fureur et l'empêcher de les exterminer. Ils méprisèrent un pays enviable, ils ne crurent pas à la parole de l'Éternel. Ils murmurèrent dans leurs tentes, ils n'obéirent pas à la voix de l'Éternel, et il leva la main contre eux pour les faire tomber dans le désert, pour faire tomber leur descendance parmi les nations, pour les disperser au milieu des pays. Ils s'attachèrent à Baal-Péor et mangèrent des sacrifices destinés à des morts. Ils irritèrent l'Éternel par leurs agissements, et une plaie fit irruption parmi eux. Phinéas se leva pour régler l'affaire, et la plaie s'arrêta. Cela lui fut compté comme justice de génération en génération pour toujours. Ils provoquèrent l'indignation de l'Éternel près des eaux de Mériba, et il advint du mal à Moïse à cause d'eux. Car ils aigrirent son esprit, et il s'exprima légèrement des lèvres. Ils ne détruisirent pas les peuples que l'Éternel leur avait indiqués. Ils se mêlèrent avec les nations, et ils apprirent à imiter leurs œuvres. Ils rendirent un culte à leurs idoles qui furent pour eux un piège. Ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons. Ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifièrent aux idoles de Canaan. Et le pays fut profané par des meurtres.
Ils se souillèrent par leurs œuvres, ils se prostituèrent par leurs agissements. La colère de l'Éternel s'enflamma contre son peuple, et il prit en horreur son héritage. Il les livra aux mains des nations. Ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leurs mains. Bien souvent il les délivra, mais ils se montrèrent rebelles dans leurs desseins, et s'enfoncèrent dans leurs fautes. Il arrêta sa vue sur leur détresse, lorsqu'il entendit leurs cris. Il se souvint en leur faveur de son alliance. Il eut pitié selon sa grande bienveillance, et leur fit trouver compassion devant tous ceux qui les tenaient captifs. Sauve-nous, Éternel notre Dieu, et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom, et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité, et que tout le peuple dise Amen, louez l'Éternel. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car sa bienveillance dure à toujours. Que les rachetés de l'Éternel le disent, ceux qu'il a rachetés de la main de l'adversaire, et rassemblés de tous les pays, de l'Est et de l'Ouest, du Nord et de la mer. Ils erraient dans le désert, en chemin sur une terre aride. Ils ne trouvaient pas de ville habitable. Ils souffraient de la faim et de la soif. Leur âme était abattue. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les conduisit par le droit chemin, pour qu'ils aillent vers une ville habitable. Qu'ils célèbrent l'Éternel pour sa bienveillance, et pour ses merveilles en faveur des humains. Car il a rassasié l'âme avide, il a comblé de bien l'âme affamée. D'autres habitaient les ténèbres et l'ombre de la mort, prisonniers dans le malheur et dans les fers, parce qu'ils s'étaient révoltés contre les paroles de Dieu, parce qu'ils avaient dédaigné le conseil du Très-Haut. Il humilia leur cœur par la peine. Ils trébuchèrent, et personne ne les secourut. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les sauva de leur angoisse. Il les fit sortir des ténèbres et de l'ombre de la mort, et il rompit leurs liens. Qu'ils célèbrent l'Éternel pour sa bienveillance et pour ses merveilles en faveur des humains. Car il a brisé les portes de bronze, il a rompu les verrous de fer. Les insensés, par leur conduite criminelle et par leur faute, s'étaient rendus malheureux. Leurs gosiers avaient en horreur toute nourriture, et ils touchaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les sauva de leur angoisse. Il envoya sa parole et les guérit. Il les délivra de leur infection. Qu'ils célèbrent l'Éternel pour sa bienveillance et pour ses miracles en faveur des humains. Qu'ils offrent des sacrifices de reconnaissance et qu'ils redisent ses œuvres avec des cris de joie. Ceux qui voyageaient sur la mer dans des navires et qui faisaient des affaires sur les grandes eaux, ceux-là virent les œuvres de l'Éternel et ses merveilles dans les bas-fonds. Il parla et il fit lever un vent de tempête qui souffla les flots. Il montait vers les cieux, il descendait dans les abîmes, leur âme se fondait dans le malheur. Saisi de vertige, il chancelait comme un homme ivre. Et toute leur sagesse était engloutie. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les fit sortir de leur angoisse. Il arrêta, calma la tempête, et les flots se turent. Ils se réjouirent de ce qu'ils s'étaient apaisés. Et l'Éternel les conduisit au port désiré. Qu'ils célèbrent l'Éternel pour sa bienveillance et pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'ils l'exaltent dans l'assemblée du peuple et qu'ils le louent dans la réunion des anciens. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en terre desséchée, le pays fertile en pays salé à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étang et la terre aride en source d'eau, et il y fait habiter les affamés. Il fonde une ville habitable,
Ils ensemencent des champs, plantent des vignes qui produisent un fruit abondant. Il les bénit. Ils deviennent très nombreux et ils ne diminuent pas leur bétail. D'autres sont diminués et humiliés par l'étreinte du malheur et de la souffrance. Il verse le mépris sur les nobles, il les fait errer dans un chaos sans chemin. Il relève le pauvre de la misère, il multiplie les familles comme des troupeaux. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute injustice ferme la bouche. Que celui qui est sage prenne garde à ces choses et comprenne les actes bienveillants de l'Éternel. Psaume 108. Cantique, psaume de David. Mon cœur est affermi, ô Dieu. Je chanterai, je psalmodierai, ô ma gloire. Réveille-toi, mon luth, ainsi que ma harpe. Je réveillerai l'aurore, je te célébrerai parmi les peuples, Éternel. Je psalmodierai en ton honneur parmi les nations, car ta bienveillance s'élève au-dessus des cieux, et ta vérité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, et que ta gloire soit sur toute la terre, afin que tes bien-aimés soient délivrés. Sauve par ta droite et réponds-moi. Dieu a parlé dans sa sainteté, je triompherai. Je partagerai Sichem, je mesurerai la vallée de Sukkot. À moi Galaad, à moi Manassé. Éphraïm est le rempart de ma tête, et Juda mon sceptre. Moab est le bassin où je me lave. Sur Édom, je jette ma chaussure. Je pousse une clameur contre le pays des Philistins. Qui me mènera dans la ville forte? Qui me conduit en Édom? N'est-ce pas toi, ô Dieu, qui nous avais repoussés, et qui ne sortais plus, ô Dieu, avec nos armées? Donne-nous du secours contre l'adversaire. Le salut de l'homme n'est que vanité. Avec Dieu, nous agirons vaillamment. C'est lui qui écrasera nos adversaires. Psaume 109. Au chef de chœur, psaume de David. Dieu de ma louange, ne te tais point. Car ils ouvrent contre moi une bouche méchante, une bouche rusée. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de paroles haineuses et me font la guerre sans cause, tandis que je les aime. Ils m'accusent. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit condamné et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses fils deviennent orphelins et sa femme veuve. Que ses fils soient vagabonds et qu'ils mendient. Qu'ils aillent quémander loin des ruines de leur demeure. Que le créancier jette le filet sur tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent ce pourquoi il s'est fatigué. Que nul ne conserve pour lui de la bienveillance, et que nul ne fasse grâce à ses orphelins. Que ses descendants soient retranchés, et que leur nom soit effacé dans la génération suivante. Que la faute de ses pères reste en souvenir à l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leurs souvenirs. Parce que cet homme ne s'est pas souvenu d'exercer la bienveillance, qu'il a persécuté le malheureux et le pauvre jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme sa tunique, qu'elle pénètre au-dedans de lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle soit comme le vêtement dont il s'enveloppe, et la ceinture qu'il porte continuellement sur lui. Tel sera, de la part de l'Éternel, le salaire de mes accusateurs, et de ceux qui disent du mal de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bienveillance est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais
comme une ombre qui s'étend. On me secoue comme la sauterelle. Mes genoux vacillent par l'effet du jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un déshonneur. Ils me regardent et hochent la tête. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bienveillance, et qu'ils reconnaissent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui as fait cela. Eux maudissent, mais toi, tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront honteux, et ton serviteur se réjouira. Que mes accusateurs se revêtent de confusion, qu'ils s'enveloppent de leur honte comme d'un manteau. Je célébrerai à haute voix l'Éternel, je le louerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre, pour le sauver de ceux qui le condamnent. Psaume 110 de David, psaume. Oracle de l'Éternel à mon Seigneur. Assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis ton marchepied. L'Éternel étendra de Sion le sceptre de ta puissance. Domine au milieu de tes ennemis. Ton peuple est plein de dévouement au jour où tu rassembles ton armée avec des ornements sacrés du sein de l'aurore. À toi la rosée de ta jeunesse. L'Éternel l'a juré et ne le regrettera pas. Tu es sacrificateur pour toujours, à la manière de Melchisédek. Le Seigneur est à ta droite. Il écrase des rois au jour de sa colère. Il exerce le jugement parmi les nations. Tout est plein de cadavres. Il écrase le chef d'un vaste pays. En chemin, il boit au torrent, c'est pourquoi il relève la tête. Psaume 111. Louez l'Éternel. Je célébrerai l'Éternel de tout mon cœur, dans l'intimité des hommes droits et dans la communauté. Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui y prennent plaisir. Son action est éclat et magnificence, et sa justice subsiste à jamais. Il a laissé un souvenir de ses merveilles. L'Éternel fait grâce, il est compatissant. Il a donné de la nourriture à ceux qui le craignent. Il se souvient à toujours de son alliance. Il a révélé à son peuple la puissance de ses œuvres en lui livrant l'héritage des nations. Les œuvres de ses mains, ce sont la vérité et le droit. Toutes ses ordonnances sont dignes de foi. À toujours inébranlables, faites avec vérité et droiture. Il a envoyé la libération à son peuple. Il a promulgué pour toujours son alliance. Son nom est saint et redoutable. Le commencement de la sagesse, c'est la crainte de l'Éternel. Ils ont du bon sens, tous ceux qui s'en inspirent. Sa louange subsiste à jamais. Psaume 112. Louez l'Éternel. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa descendance sera vaillante dans le pays. La génération des hommes droits sera bénie. Il a dans sa main des biens et des richesses, et sa justice subsiste à jamais. La lumière se lève dans les ténèbres pour les hommes droits, pour celui qui fait grâce, qui est compatissant et juste. Il est bon qu'un homme fasse grâce et qu'il prête, qu'il règle ses affaires d'après le droit, car il ne chancellera jamais. Le souvenir du juste dure toujours. Il ne craint pas de mauvaises nouvelles. Son cœur est ferme, confiant en l'Éternel. Son cœur est inébranlable. Il n'a pas de crainte. À la fin, sa vue s'arrêtera sur ses adversaires. Il fait des largesses, il donne aux pauvres. Sa justice subsiste à jamais. Sa puissance s'élève avec gloire. Le méchant le voit et s'irrite. Il grince des dents et se consume. Le désir des méchants périra. Psaume 113. Louez l'Éternel. Serviteurs de l'Éternel, louez, louez le nom de l'Éternel. Que le nom de l'Éternel soit béni, dès maintenant et à toujours, du lever du soleil jusqu'à son couchant. Que le nom de l'Éternel soit loué. L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations. Sa gloire est au-dessus des cieux. Qui est semblable à l'Éternel notre Dieu? Il s'élève très haut pour siéger. Il s'abaisse pour regarder les cieux et la terre.
De la poussière il redresse le faible, du fumier il relève le pauvre, pour les faire siéger avec les notables de son peuple. Il fait habiter dans une maison celle qui était stérile, comme une mère joyeuse au milieu de ses fils. Louez l'Éternel. Psaume 114. Quand Israël sortit d'Égypte, la maison de Jacob du milieu d'un peuple barbare, Juda devint son sanctuaire, Israël fut son domaine. La mer le vit et s'enfuit, le Jourdain retourna en arrière, les montagnes bondirent comme des béliers, les collines comme des agneaux. Qu'as-tu, mer, pour t'enfuir, Jourdain pour retourner en arrière? Qu'avez-vous, montagnes, pour bondir comme des béliers? Et vous, collines, comme des agneaux? Tremble devant le Seigneur, ô terre, devant le Dieu de Jacob, qui change le rocher en étang, le granit en source d'eau. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bienveillance, à cause de ta vérité. Pourquoi les nations, diraient-elles, où donc est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or, œuvre de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent pas. Elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'entendent pas. Elles ont un nez et ne sentent pas. Elles ont leurs mains et ne touchent pas. Elles ont leurs pieds et ne marchent pas. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Il leur ressemble ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. L'Éternel se souvient de nous, il bénira. Il bénira la maison d'Israël, il bénira la maison d'Aaron. Il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. L'Éternel vous donnera l'accroissement, à vous et à vos fils. Soyez bénis par l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre aux êtres humains. Ce ne sont pas les morts qui louent l'Éternel, ni aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence, mais nous bénirons l'Éternel. Dès maintenant et à toujours, louez l'Éternel. Psaume 116. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications, car il a tendu son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. Les liens de la mort m'avaient enserré, et les angoisses du séjour des morts m'avaient atteint. J'avais atteint le fond de la détresse et du chagrin. Mais j'invoquai le nom de l'Éternel. Je t'en prie, Éternel, sauve mon âme. L'Éternel fait grâce, et il est juste. Notre Dieu est compatissant. L'Éternel garde les simples. J'étais affaibli, et il m'a sauvé. Mon âme, retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Oui, tu as délivré mon âme de la mort, mes yeux des larmes, mes pieds de la chute. Je marcherai devant l'Éternel sur la terre des vivants. J'ai cru quand j'ai parlé, j'étais très malheureux. Je disais dans ma précipitation, tout homme est menteur. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? J'élèverai la coupe des délivrances, et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel, en présence de tout son peuple. Elle a du prix aux yeux de l'Éternel la mort de ses fidèles. Je te supplie, Éternel, car je suis ton serviteur fils de ta servante. Tu as détaché mes liens. Je t'offrirai un sacrifice de reconnaissance, et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple, dans les parvis de la maison de l'Éternel, au milieu de toi, Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 117. Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Glorifiez-le, vous tous les peuples.
car sa bienveillance pour nous est efficace, et la vérité de l'Éternel durera toujours. Louez l'Éternel. Psaume 118. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car sa bienveillance dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa bienveillance dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa bienveillance dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa bienveillance dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a répondu, il m'a mis à l'aise. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours. J'arrêterai mes regards sur ceux qui me haïssent. Mieux vaut se réfugier en l'Éternel que se confier à l'homme. Mieux vaut se réfugier en l'Éternel que se confier aux nobles. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais fort pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et mon chant. Il est devenu mon salut. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel agit avec puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel agit avec puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je redirai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. Par elles j'entrerai, je célébrerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel, c'est par elle qu'entrent les justes. Je te célébrerai, parce que tu m'as répondu, parce que tu es devenu mon salut. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la pierre principale, celle de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un miracle à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. À cause d'elle, soyons dans l'allégresse et la joie. Éternel, accorde le salut. Éternel, donne le succès. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, il nous éclaire. Attachez des branchages au cortège de fête, jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te célébrerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car sa bienveillance dure à toujours. Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur. Certes, ils ne commettent pas d'injustice, ils marchent dans ses voies. Tu as promulgué tes statuts pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes voies être bien réglées, afin que j'observe tes prescriptions. Alors je n'aurai pas honte en considérant tous tes commandements. Je te célébrerai dans la droiture de mon cœur, en étudiant les ordonnances de ta justice. Je veux observer tes prescriptions. Ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En observant ta parole. Je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas dévier de tes commandements. Je serre ta promesse dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, Éternel. Enseigne-moi tes prescriptions. De mes lèvres j'énumère toutes les ordonnances de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes statuts, comme si je possédais toutes les richesses. Je médite tes préceptes. J'ai tes sentiers sous les yeux. Je fais mes délices de tes prescriptions. Je n'oublie pas ta parole. Fais du bien à ton serviteur pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre, ne me cache pas tes commandements. Mon âme est rongée par le désir, qui en tout temps la porte vers tes ordonnances. Tu menaces les présomptueux maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi du déshonneur et du mépris, car je garde tes statuts.
Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes prescriptions. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière, fais-moi vivre selon ta parole. Je raconte mes voies et tu me réponds. Enseigne-moi tes prescriptions, fais-moi comprendre la voie de tes statuts, et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole, écarte de moi la voie de la fausseté, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la fidélité, je me conforme à tes ordonnances, je m'attache à tes préceptes éternels, ne me rends pas honteux. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu mets mon cœur à l'aise. Instruis-moi, Éternel, dans la voie de tes prescriptions, pour que je les garde jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence pour que je garde ta loi, et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car j'y prends plaisir. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines. Fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Détourne de moi le déshonneur que je redoute, car tes ordonnances sont bonnes. Voici que je soupire après tes statuts. Fais-moi vivre dans ta justice, Éternel, que ta bienveillance vienne sur moi, ton salut selon ta promesse, et je pourrai répondre à celui qui me déshonore, car je me confie en ta parole. N'arrache pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car je m'attends à tes jugements. J'observerai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité, je marcherai à l'aise, car je recherche tes statuts. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne serai pas dans la honte. Je fais mes délices de tes commandements que j'aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes prescriptions. Souviens-toi de ta parole en faveur de ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans mon malheur, car ta promesse me fait vivre. Des présomptueux me chargent de railleries. Je ne dévie pas de ta loi. Je me souviens de tes jugements d'autrefois, Éternel, et je me console. Une vive ardeur me saisit à cause des méchants qui abandonnent ta loi. Tes prescriptions sont le sujet de mes psaumes dans la maison où je suis étranger. La nuit, je me rappelle ton nom, ô Éternel, et j'observe ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car je garde tes statuts. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est d'observer tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Fais-moi grâce selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies et je ramène mes pas vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère pas d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'obsèdent, je n'oublie pas ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te célébrer à cause des jugements de ta justice. Je suis le compagnon de tous ceux qui te craignent et de ceux qui observent tes statuts. Ta bienveillance, ô Éternel, remplit la terre. Enseigne-moi tes prescriptions. Tu fais du bien à ton serviteur, Éternel, selon ta parole. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes prescriptions. Des présomptueux accumulent contre moi des faussetés. Moi, je garde de tout mon cœur tes statuts. Leur cœur est insensible, comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes prescriptions. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont façonné, elles m'ont affermi. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car je m'attends à ta parole. Je reconnais, Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié.
Que ta bienveillance soit donc ma consolation, selon ta promesse à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient couverts de honte les présomptueux qui à tort me maltraitent. Moi, je médite sur tes statuts. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent, et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit intègre dans tes prescriptions, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut. Je m'attends à ta parole. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée. Je n'oublie pas tes prescriptions. Quelle est la durée de la vie de ton serviteur? Quand exerceras-tu le jugement contre mes persécuteurs? Des présomptueux creusent des fosses devant moi, ce qui n'est pas conforme à ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. On me persécute à tort, secours-moi. Pour peu, l'on m'aurait exterminé, et moi je n'abandonne pas tes statuts. Fais-moi vivre selon ta bienveillance, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. Ta fidélité dure de génération en génération. Tu as affermi la terre, et elle subsiste. C'est d'après tes ordonnances que les choses subsistent aujourd'hui, car toutes sont à ton service. Si ta loi n'avait fait mes délices, j'aurais alors péri dans mon malheur. Je n'oublierai jamais tes statuts, car par eux tu me fais vivre. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes statuts. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois une fin à tout ce qui est parfait. Ton commandement est d'une ampleur sans limite. Combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour ma méditation. Ton commandement me rend plus sage que mes ennemis, car je l'ai toujours avec moi. Je suis plus avisé que tous mes maîtres, car tes préceptes font ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car je garde tes statuts. Je retiens mon pied loin de toute mauvaise voie, afin d'observer ta parole. Je ne m'écarte pas de tes ordonnances, car c'est toi qui m'instruis. Que tes promesses sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes statuts je deviens intelligent, aussi je déteste toute voie de la fausseté. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je jure, et je le tiendrai, d'observer les ordonnances de ta justice. Je suis très humilié, Éternel, fais-moi vivre selon ta parole. Agrée, ô Éternel, l'offrande de mes lèvres, et enseigne-moi tes ordonnances. Ma vie est continuellement exposée, mais je n'oublie pas ta loi. Des méchants me tendent un piège, mais je ne m'égare pas loin de tes statuts. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes prescriptions toujours, jusqu'à la fin. Je hais les hommes indécis, et j'aime ta loi. C'est toi mon asile et mon bouclier. Je m'attends à ta parole. Écartez-vous de moi, méchants, afin que je garde le commandement de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive, et ne me couvre pas de honte dans mon espoir. Sois mon appui, pour que je sois sauvé, et que j'aie toujours les yeux sur tes prescriptions. Tu repousses tous ceux qui s'égarent loin de tes prescriptions, car leur tromperie est sans effet. Tu élimines comme des scories tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de la peur que tu m'inspires, et j'ai la crainte de tes jugements. Je pratique le droit et la justice. Ne me livre pas à mes oppresseurs. Porte-toi garant de ton serviteur pour son bien. Ne me laisse pas opprimer par des présomptueux. Mes yeux languissent après ton salut, et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bienveillance, et enseigne-moi tes prescriptions. Je suis ton serviteur, donne-moi l'intelligence, pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse. On viole ta loi.
C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or, même que l'or fin. C'est pourquoi, en tout, je considère tous tes statuts comme droits. Je déteste toute voie de fausseté. Tes préceptes sont merveilleux. C'est pourquoi mon âme les garde. La révélation de tes paroles est claire. Elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne-toi vers moi et fais-moi grâce, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta promesse et ne laisse aucune injustice dominer sur moi. Libère-moi de l'oppression des hommes, afin que j'observe tes statuts. Fais briller ta face sur ton serviteur et enseigne-moi tes prescriptions. Mes yeux répandent des torrents d'eau, parce qu'on n'observe pas ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont droits. Tu as promulgué tes préceptes avec justice et une grande fidélité. Mon zèle me coupe la voix parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta promesse est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis chétif et méprisé, je n'oublie pas tes statuts. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent, tes commandements font mes délices. À toujours tes préceptes sont justice. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur. Réponds-moi, Éternel, afin que je garde tes prescriptions. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie, je m'attends à ta parole. Mes yeux devancent les veilles de la nuit pour méditer ta promesse. Écoute ma voix selon ta bienveillance. Éternel, fais-moi vivre selon ton jugement. Ils s'approchent ceux qui poursuivent l'infamie. Ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps, je sais, par tes préceptes, que tu les as fondés pour toujours. Vois mon malheur et délivre-moi, car je n'oublie pas ta loi. Défends ma cause et rachète-moi, fais-moi vivre selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes prescriptions. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Fais-moi vivre selon tes ordonnances. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Je ne dévie pas de tes préceptes. Je vois, avec dégoût, des traîtres qui n'observent pas ta promesse. Considère que j'aime tes statuts. Éternel, fais-moi vivre selon ta bienveillance. Le principe de ta parole est la vérité, et toute ordonnance de ta justice est éternelle. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à ta parole. Je me réjouis de ta promesse, comme celui qui trouve un grand butin. J'ai de la haine et de l'horreur pour la fausseté. J'aime ta loi. 7 fois le jour, je te loue à cause des ordonnances de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et rien ne les fait trébucher. Je mets mon espoir en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. J'observe tes statuts et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta parole. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres fassent jaillir la louange, car tu m'enseignes tes prescriptions. Que ma langue entonne un hymne à ta promesse, car tous tes commandements sont justice. Que ta main vienne à mon secours, car j'ai choisi tes statuts. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me secourent. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie pas tes commandements. Psaume 120, Cantique des montées. C'est à l'Éternel que dans ma détresse j'ai crié, et il m'a répondu. Éternel, délivre mon âme de la lèvre mensongère, de la langue trompeuse. Que te rapporte une langue trompeuse? Les traits aigus du guerrier avec les charbons ardents du genet. Malheureux que je suis de séjourner à Méchec, de demeurer parmi les tentes de Kédar.
Trop longtemps mon âme a demeuré auprès de ceux qui haïssent la paix. Je suis pour la paix, mais dès que je parle, eux, ils sont pour la guerre. Psaume 121, Cantique pour les montées. Je lève les yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à toujours. Psaume 122. Cantique des montées de David. Je suis dans la joie quand on me dit « Allons à la maison de l'Éternel ». Nos pieds se sont arrêtés à tes portes, Jérusalem. Jérusalem, toi qui es bâtie comme une ville qui forme un ensemble bien uni. C'est là que montent les tribus de l'Éternel, comme témoignage pour Israël, afin de célébrer le nom de l'Éternel. Car là sont installés les trônes pour le jugement, les trônes pour la maison de David. Demandez la paix de Jérusalem. Qu'ils vivent tranquilles ceux qui t'aiment, que la paix soit dans tes remparts et la tranquillité dans tes donjons, à cause de mes frères et de mes amis. Je dirai donc que la paix soit en toi. À cause de la maison de l'Éternel notre Dieu, je recherche ton bonheur. Psaume 123. Cantique des montées. Je lève mes yeux vers toi qui sièges dans les cieux. Voici comme les yeux des serviteurs se tournent vers la main de leur Seigneur, et les yeux de la servante vers la main de sa maîtresse, ainsi nos yeux se tournent vers l'Éternel notre Dieu, jusqu'à ce qu'il nous fasse grâce. Fais-nous grâce, Éternel, fais-nous grâce, car nous sommes par trop rassasiés de mépris. Notre âme est par trop rassasiée des moqueries, des satisfaits, du mépris des hautains. Psaume 124. Cantique des montées de David. Sans l'Éternel qui était pour nous, qu'Israël le dise, sans l'Éternel qui était pour nous, quand les hommes s'élevèrent contre nous, alors ils nous auraient engloutis tout vivants. Quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés. Un torrent aurait passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Psaume 125. Cantique des montées. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, qui ne chancelle pas. Il subsiste à toujours. Jérusalem est entourée de montagnes, ainsi l'Éternel entoure son peuple. Dès maintenant et à toujours, car le sceptre de la méchanceté ne reposera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas les mains vers la fraude. Éternel, sois bienfaisant pour les gens de bien, et pour ceux dont le cœur est droit. Mais ceux qui s'engagent dans des voies tortueuses, que l'Éternel les emmène avec ceux qui commettent l'injustice. Que la paix soit sur Israël. Psaume 126. Cantique des montées. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche riait de joie, et notre langue poussait des cris de triomphe. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Éternel, ramène nos captifs, comme des torrents dans le Négueb. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec des cris de triomphe. Celui qui s'en va en pleurant quand il porte la semence à répandre, s'en revient avec cris de triomphe quand il porte ses gerbes. Psaume 127. Cantique des montées de Salomon.
Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain d'affliction. Il en donne autant à son bien-aimé pendant qu'il dort. Voici que des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un héros, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Ils n'auront pas honte quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 128. Cantique des montées. Heureux quiconque craint l'Éternel et marche dans ses voies. Tu jouis alors du travail de tes mains. Tu es heureux, tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion, et tu contempleras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras les fils de tes fils, que la paix soit sur Israël. Psaume 129, Cantique des montées. Souvent ils m'ont attaqué dès ma jeunesse, qu'Israël le dise. Souvent ils m'ont attaqué dès ma jeunesse, mais ils ne l'ont pas emporté sur moi. Des laboureurs ont labouré mon dos, ils y ont tracé de longs sillons. L'Éternel est juste, il a détaché les cordes des méchants. Qu'ils soient honteux et qu'ils reculent, tous ceux qui ont de la haine pour Sion. Qu'ils soient comme l'herbe des toits, qui sèche avant qu'on l'arrache. Le moissonneur n'en remplit pas sa main, ni le lieur de gerbes sa poche, et les passants ne disent pas que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. Nous vous bénissons au nom de l'Éternel. Psaume 130. Cantique des montées. Des profondeurs de l'abîme je t'invoque, Éternel. Seigneur, écoute ma voix. Que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais le souvenir des fautes, Éternel, Seigneur, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et je m'attends à sa parole. Mon âme compte sur le Seigneur, plus que les gardes ne comptent sur le matin, que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, attends-toi à l'Éternel, car la bienveillance est auprès de l'Éternel, et la libération abonde auprès de lui. C'est lui qui libérera Israël de toutes ses fautes. Psaume 131. Cantique des montées de David. Éternel, je n'ai ni un cœur arrogant, ni des regards hautains. Je ne m'engage pas dans des questions trop grandes et trop merveilleuses pour moi. Loin de là. J'ai imposé le calme et le silence à mon âme, comme un enfant sevré auprès de sa mère. Mon âme est en moi comme un enfant sevré. Israël, attends-toi à l'Éternel, dès maintenant et à toujours. Psaume 132. Cantique des montées. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses plaintes. Il fit ce serment à l'Éternel, ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, et je ne monterai pas sur le lit où je couche. Je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici que nous en avons entendu parler à Ephrata. Nous l'avons trouvé dans la campagne de Yahar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos. Toi et ton arche imposante, que tes sacrificateurs soient revêtus de justice et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton Messie. L'Éternel a fait serment à David. En vérité, il n'y reviendra pas. C'est un de tes descendants que je mettrai sur le trône, si tes fils observent mon alliance. Et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours siégeront sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion. Il l'a désiré pour son habitation.
C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai car je l'ai désiré. Je comblerai de bénédictions ses ressources. Je rassasierai de pain ses pauvres. Je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là, j'élèverai la puissance de David. Je préparerai un successeur à mon Messie. Je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera son diadème. Psaume 133. Cantique des montées de David. Voici qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères d'habiter unis ensemble. C'est comme l'huile la meilleure qui, répandue sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon, qui descend sur les montagnes de Sion. Car c'est là que l'Éternel donne la bénédiction, la vie pour l'éternité. Psaume 134. Cantique des montées. Voici, bénissez l'Éternel, vous tous, serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel pendant les nuits. Élevez vos mains vers le sanctuaire et bénissez l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse de Sion, lui qui a fait les cieux et la terre. Psaume 135. Louez l'Éternel. Louez le nom de l'Éternel. Louez-le, serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez l'Éternel, car l'Éternel est bon. Psalmodiez en l'honneur de son nom, car il est favorable. Car l'Éternel s'est choisi Jacob, Israël, pour qu'il lui appartienne en propre. En effet, j'ai reconnu que l'Éternel est grand, et que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. Tout ce que l'Éternel veut, il le fait, dans les cieux et sur la terre, dans les mers et dans tous les abîmes. Il fait monter les brumes des extrémités de la terre. Il produit les éclairs avec la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, depuis les hommes jusqu'au bétail. Il envoya des signes et des prodiges au milieu de toi, terre d'Égypte, contre le Pharaon et contre tous ses serviteurs. Il frappa des nations nombreuses et tua des rois puissants, Sion, roi des Amoréens, Og, roi de Bassan, et tous les rois de Canaan. Et il donna leur pays en héritage à Israël son peuple. Éternel, ton nom subsiste à toujours. Éternel, ton souvenir de génération en génération. Car l'Éternel jugera son peuple, et il aura pitié de ses serviteurs. Les idoles des nations sont de l'argent et de l'or, œuvre de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent pas. Elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'écoutent pas. Elles n'ont pas de souffle dans leur bouche. Ils leur ressemblent ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Maison d'Israël, bénissez l'Éternel. Maison d'Aaron, bénissez l'Éternel. Maison de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Béni soit l'Éternel depuis Sion, lui qui demeure à Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 136. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car sa bienveillance dure à toujours. Célébrez le Dieu des cieux, car sa bienveillance dure à toujours. Célébrez le Seigneur des seigneurs, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui seul fait de grands miracles, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui a fait les cieux avec intelligence, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui a étendu la terre sur les eaux, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui a fait les grands astres lumineux, car sa bienveillance dure à toujours. Le soleil pour dominer sur le jour, car sa bienveillance dure à toujours. La lune et les étoiles pour dominer sur la nuit, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui frappa les Égyptiens dans la personne de leur premier-né, car sa bienveillance dura toujours. Et il fit sortir Israël du milieu d'eux, car sa bienveillance dura toujours. À main forte et à bras étendus, car sa bienveillance dura toujours. Celui qui coupa en deux la mer des gens, car sa bienveillance dura toujours. Qui fit passer Israël au milieu d'elle, car sa bienveillance dura toujours. Et précipita le Pharaon et son armée dans la mer des gens,
car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui conduisit son peuple dans le désert, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui frappa de grands rois, car sa bienveillance dure à toujours. Qui tua des rois majestueux, car sa bienveillance dure à toujours. Sion, roi des Amoréens, car sa bienveillance dure à toujours. Et Og, roi de Bassan, car sa bienveillance dure à toujours. Et donna leur pays en héritage, car sa bienveillance dura toujours, en héritage à Israël son serviteur, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui se souvint de nous quand nous étions abaissés, car sa bienveillance dure à toujours, et nous délivra de nos oppresseurs, car sa bienveillance dure à toujours. Celui qui donne du pain à toute chair, car sa bienveillance dure à toujours. Célébrez le Dieu des cieux, car sa bienveillance dure à toujours. Psaume 137. Auprès des fleuves de Babylone, là nous étions assis et nous pleurions, en nous souvenant de Sion. Au saule de la contrée, nous avions suspendu nos harpes. Là, nos vainqueurs nous demandaient des cantiques, et nos bourreaux de la joie. Chantez-nous quelques-uns des cantiques de Sion. Comment chanterions-nous le cantique de l'Éternel sur un sol étranger? Si je t'oublie, Jérusalem, que ma droite m'oublie, que ma langue s'attache à mon palais, si je ne me souviens de toi, si je ne mets Jérusalem au-dessus de toute autre joie. Éternel, souviens-toi des Édomites, qui au jour du malheur de Jérusalem disaient « Rasez, rasez jusqu'à ses fondations ». Fille de Babylone, qui va être dévastée, heureux qui te rend l'appareil, le mal que tu nous as fait, heureux qui saisit tes enfants et les écrase sur le roc. Psaume 138 de David. Je te célèbre de tout mon cœur, je psalmodie en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple et je célèbre ton nom, à cause de ta bienveillance et de ta vérité. Car tu as magnifié ta promesse par-delà toute renommée. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as répondu. Tu m'as donné de la hardiesse, de la force à mon âme. Tous les rois de la terre te célébreront, Éternel, en entendant les paroles de ta bouche. Ils chanteront selon les directives de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit ce qui est abaissé, et reconnaît de loin les arrogants. Si je marche au milieu de la détresse, tu me fais vivre. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel mène tout à bonne fin pour moi. Éternel, ta bienveillance dure à toujours. N'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139 au chef de chœur de David. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu comprends de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue que déjà, Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle science est trop merveilleuse pour moi, trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irais-je loin de ton esprit, et où fuirais-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille demeurer au-delà de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me submergeront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas ténébreuses pour toi. La nuit s'illumine comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tenu caché dans le sein de ma mère. Je te célèbre car je suis une créature merveilleuse. Tes œuvres sont des merveilles, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était pas caché devant toi, lorsque j'ai été fait en secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui étaient fixés, avant qu'aucun d'eux existe.
que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables. Que la somme en est grande. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille et je suis encore avec toi. Ô Dieu, si seulement tu faisais mourir le méchant, homme de sang, écartez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière infâme. Ils prennent ton nom en vain, eux, tes adversaires. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui se soulèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont devenus pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes préoccupations. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Au chef de chœur, psaume de David. Éternel, délivre-moi des hommes mauvais. Garde-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur, et chaque jour complotent la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin de vipère. Éternel, préserve-moi des mains du méchant, garde-moi des hommes violents, qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux tendent un piège et des lacets contre moi. Ils placent des filets le long du sentier. Ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour où l'on prend les armes. Éternel, ne laisse pas s'accomplir les desseins du méchant. Ne laisse pas aboutir ses projets de peur qu'il ne s'élève. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres. Que des charbons ardents se déversent sur eux, qu'on les précipite dans le feu, dans les fondrières, d'où ils ne se relèvent plus. Le beau parleur ne s'affirmera pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur le pourchassera sans tarder. Je reconnais que l'Éternel fait justice aux malheureux et droit aux pauvres. Oui, les justes célébreront ton nom. Les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 141. Psaume de David. Éternel, je t'invoque, viens en hâte auprès de moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière monte devant ta face comme l'encens, et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, veille sur ma bouche, garde la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur au mal, à la pratique des méchantes actions. Avec les hommes qui commettent l'injustice, que je ne goûte pas à leur banquet. Que le juste me frappe, c'est une faveur. Qu'il me fasse des reproches, c'est de l'huile sur ma tête. Ma tête ne s'y refusera pas, mais de nouveau ma prière s'élèvera contre leur méchanceté. Que leur juge soit précipité au flanc des rochers, et l'on écoutera mes paroles, car elles sont agréables. Comme lorsqu'on laboure et fend la terre, ainsi nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. C'est vers toi, Éternel Seigneur, que se tournent mes yeux. C'est en toi que je me réfugie. N'expose pas ma vie, préserve-moi du piège qu'ils me tendent et des embûches de ceux qui commettent l'injustice. Que les méchants tombent dans leurs filets et que j'échappe en même temps. Psaume 142. Poème de David lorsqu'il était dans la caverne. Prière. De ma voix je crie à l'Éternel, de ma voix je supplie l'Éternel. Je présente ma requête devant lui, j'expose devant lui ma détresse. Quand mon esprit est abattu au-dedans de moi, toi, tu connais mon sentier. Sur la route où je dois marcher, ils m'ont tendu un piège. Regarde à droite et vois, personne ne me reconnaît. Toute fuite m'est impossible. Nul ne s'inquiète de ma vie. Éternel, c'est à toi que je crie. Je dis, tu es mon refuge, mon partage sur la terre des vivants. Sois attentif à mon cri, car je suis très affaibli. Délivre-moi de ceux qui me poursuivent, car ils sont plus forts que moi. Fais sortir mon âme de la prison,
afin que je célèbre ton nom. Les justes viendront m'entourer quand tu m'auras fait du bien. Psaume 143. Psaume de David. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il écrase à terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est frappé de stupeur dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes actions. Je réfléchis à l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme est devant toi comme une terre épuisée. Hâte-toi de me répondre, Éternel, mon esprit est à bout. Ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bienveillance, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Je me cache auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car c'est toi, mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur une terre aplanie. À cause de ton nom, Éternel, fais-moi vivre. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bienveillance, tu réduiras au silence mes ennemis. Et tu feras périr tous les adversaires de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144 de David. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier auprès de qui je me réfugie, qui me soumet mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme pour que tu penses à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, incline tes yeux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument, fais éclater les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et disloque leurs troupes. Étends tes mains d'en haut, délivre-moi, arrache-moi aux grandes eaux, à la main des ressortissants étrangers, dont la bouche prononce des paroles vaines et dont la droite est une droite pleine de fausseté. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je psalmodierai en ton honneur sur le luth à 10 cordes. Il donne le salut au roi, il délivre de l'épée cruelle David, son serviteur. Délivre-moi et arrache-moi à la main des ressortissants étrangers, dont la bouche prononce des paroles vaines, et dont la droite est une droite pleine de fausseté. Nos fils sont comme des plants qui grandissent dans leur jeunesse, nos filles comme des figues d'angle, sculptées dans la construction d'un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de produits. Notre petit bétail se multiplie par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont chargés, point de brèche, point de captivité, point de cri sur nos places. Heureux le peuple pour lequel il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Louange. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.